Helo, a chroeso i sesiwn Carlam Cymru. Ffocws y sesiwn heddi yw ar gwaith tygau mathemateg haen canolradd. Ond efallai bydd yn werthfawr i unrhyw un sy'n gwneud unrhyw haen mathemateg jyst i ail atgoffio chi'r rheolau plotio graffiau. Ond yn benodol, fi wedi cymryd y wybodaeth allan o'r mynyleb haen ganolradd. Dros y sesiwn heddi, byddwn ni'n edrych ar graffiau syml, deall rhyfaliad cyffredinol, deall sut i ddarganfod y graddiant ac hefyd y hyfaliad eu llinell, mwyn i ni edrych ar graffiau cwadratig tuag at diwedd y sesiwn. Wrth ni fynd, bydd cyfle i edrych ar cwestiynau cyn bapur, i edrych ar y dull arholiad, yr ffurf mae'r cwestiynau yn cael ei gofyn. Ac i ddechrau, dyma'r wybodaeth allan o'r mynyleb. Croeso chi mynd mewn i'r wefan cybac, edrych ar beth arall mae disgwyl arnoch chi dros y 2 flynedd neu'r flwyddyn neu'r misoedd sydd ar ôl wrth chi paratoi ar gyfer yr arholiad. Ond heddi, fi'n ffocysu arno lluniadu dehongli ac adnabod graffiau x yn hafel i a, y yn hafel i b, mwyn deall y yn hafel i a x plus b. Wedyn, byddwn ni'n edrych ar sut i defnyddio'r ffurf y yn hafel i mx plus c i gynrychioli llinell syth, ble mae m yn cynrychioli graddiant a beth yw graddiant, ac mae c yw'r gwerth y rhyngdoriad y. Beth mae hyn yn golygu. Ac wrth ni gweithio trwy'r sesiwn, byddwn ni'n cyrraedd i'r rhan lluniadu dehongli graffiau o'r ffurf y equals ax plus b, neu y yn hafel i ax wedi sgwario, plus bx plus c. Felly, dechrau reit o'r ddechrau, graffiau syml. Hynny yw llinellau ar y papur graff. So ar ochr chwith, beth ni'n gweld fan hyn, yw llinellau syth. Mae llinell hwn yn eistedd yn llorweddol ar b. Mae'r llinell coch yn eistedd llorweddol ar rhif 1. Mae'r llinell gwyrdd yn eistedd ar hyd -3. Ond beth ydy hon yn golygu mewn ffurf y neu x? Beth yw'r symbolau dylech chi wedi dysgu hyd at nawr? Wel, gobeithio chi wedi dysgu bod x yn sefyll am y llinell llorweddol, yn fel arfer yn labelu fe fel hyn, x, a mae'r llinell vertigol yn y, sydd yn mynd i fyny. Felly, os ni'n edrych ar y llinell glas, ni'n gallu gweld bod pob pwynt ar hyd y llinell glas, mae'r x yn newid. -4, -3, -2, hoff ffordd draw i 2 a 4 fan hyn. Felly, mae'r x yn newid, ond mae y wastad yn hafel i 4. So dyma'r llinell y yn hafel i 4. Gan defnyddio'r wybodaeth hyn, ni hefyd gallu edrych nawr, mae'r llinell coch yn mynd i golygu bod y yn hafel i 1. Ac mae'r llinell gwyrdd yw lle mae'r y yn hafel i -3. Ond beth dylai'r llinellau edrych os maen nhw yn x yn hafel i 4? Wel, yn yr un modd, mae y yn hafel i 4 yn golygu bod gwerthoedd x yn newid, ond mae gwerth y yn aros ar 4. Bydd y llinell x yn hafel i 4 yw ble mae gwerthoedd y yn newid, so 0, -1, 1, -2, -3, hoff ffordd lawr. Beth byddwn ni'n gweld yw mae gwerthoedd y yn newid, ond bydd gwerth x ar 4 pob tro. Felly, ni gallu marcio'r hyd y llinell, a ni'n gweld bod x yn mynd i bod yn llinell vertigol yn syth gyda phren mesur. Nid gyda beiro sydd yn anodd i wneud llinell syth. Felly, ni'n gweld llinell syth ar hyd x. Beth am x yn hafel i 1? Bydd ni'n disgwyl yr un peth. Llinell syth ar hyd rhif 1.
ac x yn hafel i minus 3, bydd ni'n disgwyl rhywbeth tebyg llinell vertigol ar y pwynt x minus 3, a gwerthoedd y yn newid i fyny. Felly, mae hyn yn jyst llinellau vertigol neu llorweddol. So unrhyw amser ni'n gweld y yn hafel i b, ble mae b yn rhif, bydd ni'n disgwyl gweld llinellau llorweddol. Os ni'n gweld x yn hafel i a sef rhif penodol, bydd ni'n gweld llinellau vertigol. Ond sut ydyn ni'n gwneud y synwyr o'r graff ar y dde? Beth ni'n gweld yw graff ar y dde, mae yna elfen o y yn newid ac hefyd x yn newid. Felly, os ni'n edrych right yn y pwynt yn y canol, mae'r gwerth x a'r gwerth y ar y pwynt yn y canol yn 0, 0. Weithiau ni'n gweld bod chi'n gallu ysgrifennu 0, 0 fel hyn, a mae hwn yn pwyntio at y pwynt canolig. Beth sydd yn newid wrth ni'n symud i'r chwith ar dde, rhifau positif, fach bydd ni'n gweld bod right lan fan hyn, mae'r gwerth x yn 4 wrth i y bod yn hafel i 2. Os ni'n symud lawr i'r chelyn, ar y chelyn chwith yn yr ardal negatif, bydd ni'n gweld mae'r minus 4 yn cyfateb i minus 2. Felly, nawr ni'n dechrau gweld bod modd cael graffiau ble mae'r llinellau yn rhwng y vertigol a'r llorweddol. A dyma lle mae'r llinell y yn hafel i mx plus c yn codi mewn. Oherwydd mae'r perthynas rhwng y ac x, a mae perthynas hyn ni'n galw'r graddiant. So m. A mae enghraifft ni newydd edrych arno, ble mae 0, 0 yw'r pwynt yn y canol, mae 2 a 4 neu 4 x a 2 yn hafel i y, a mae minus 4x minus 2y yn graff o'r ffurf y yn hafel i mx. Hynny yw, wrth i'r x cynyddu o 1 i 2, ni'n gweld bod gwerth y hefyd yn cynyddu. So mae hwn yn cynyddu yn y cyfeiriad positif. Mae'r ddau nhw yn tyfu, a mae'r graddiant yw ffordd o edrych faint mae'n cynhyddu. Os ni'n edrych ar y graff ar y chwith, ni'n gweld bod dau llinell. Mae'r llinell glas o'r ffurf y equals mx, ond i gywiro'r llinell d, neu i ddeall y llinell d yn fwy, ni'n nodi lawr y yn hafel i mx plus c. Mae'r gwahaniaeth rhwng y ddau llinell yw'r ffaith bod llinell glas yn mynd trwy'r tardd pwynt, sef 0, 0, ond mae'r llinell d yn croesi'r y chelyn y, neu rhyngdori'r y chelyn y, ar gwerth o 1. Felly mae'r llinell d hyn, mae gwerth c yn hafel i 1. Cwestiynau i chi'n meddwl, oes modd cael gwerth negatif? Wrth gwrs, chi'n gallu cael llinell sydd lawr fan hyn, ble bydd y gwerth c yn minus 3. Os ni'n meddwl am llinellau ar y chwith fel y llinell coch sydd yn cynyddu wrth i x cynyddu, beth am un ble mae y yn lleihau wrth i x cynyddu, a bydd llinell gwrthwyneb gyda ni, ble bydd ni'n disgwyl i graddiant bod yn negatif. Felly, os ni'n edrych yn fwy manwl, mae'r hafaliad cyffredinol llinell syth yn cael ei ysgrifennu fel y yn hafel i mx plus c. Mae y yw'r uchelyn vertigol, mae'r x yw'r gwerth o'r uchelyn llorweddol, m yw'r graddiant, hynny yw'r pa mor serth yw'r llinell, ac mae c yw lle mae'r llinell yn rhyngdori'r uchelyn y. So, ar y graffiau fi wedi copio draw fan hyn, does dim gwerth i c ar y llinell glas, ond mae gwerth o 1 i llinell d.
Mae modd cael graddiant sydd yn positif a negatif, a mae hyn yn dibynnu os mae'r llinell yn lleihau, fel hyn, mynd i lawr, so mae gwerth y yn lleihau wrth i gwerth x cynyddu, neu llinell tebyg i llinell glas, ble mae'r gwerth y yn cynyddu wrth i gwerth x cynyddu. Cwestiynau sy'n gallu codi, neu sgiliau i ymarfer, yw sut i blotio hyfaliad cyffredinol llinell syth ar papur graff. Wel, fi wedi torri fe lawr i 4 cam syml, jyst i ymarfer dros amser. Peth gyntaf yw, os maen nhw'n rhoi cwestiwn, maen nhw'n gofyn i chi plotio rhwng rifau penodol, so o un rif i rif arall, gallu bod o -10 i 10, so plotiwch rhwng -10 a 10, neu plotio rhwng 0 a 10. Be chi'n neud? Chi'n neud tabl o werthoedd a dewiswch y nifer o werthoedd ar gyfer x. So, meddwl am enghraifft gyntaf o -10 i 10, falle bydd 20 pwynt i blotio. O 0 i 10, efallai bydd angen i chi plotio 10 pwynt. Cam 2, chi'n cyfnewid gwerthoedd x mewn i'r hyfaliad i ddarganfod gwerth y. Plotiwch y pwyntiau x ac y ar gyfer pob par o rifau. A wedyn ni'n cysylltu'r llinell. So sorwch fi. Felly, os ni'n edrych ar enghraifft syml, croeso i chi gwasgu pause, gweithio ar hyn yn annibynnol yn dewch nôl. Beth fi wedi wneud yw cwestiwn syml jyst i helpu ni dechrau bant, a cofiwch y camau synhwyrol. Felly, cam 1, ni'n llunio tabl ar gyfer x ac y. Cam 2, ni'n dewis gwerthoedd i ddechrau. Felly, os fi'n rhoi 0 lawr fan hyn, ni'n gallu gwneud termau negatif fel -2 a -4, 2, 4 a 6. A ni'n just mewnbynnu mewn i'r hyfaliad. Felly bydd y term gyntaf, fan hyn, yn y yn hafel i -4 adio 2, sef -2. Bydd yr ail term yn -2 adio 2. So gweld bod rhaid i ni roi mewn y term negatif mwyn sicrhau bod ni'n gweld ble mae'r lle yn cael ei croesi. A ni'n dechrau gweld y patrwm. Y cwestiwn hwn, beth sy'n digwydd, mae'r llinell yn cynyddu +2 pob tro. So 4 + 2 yw 6. 6 + 2 yw 8. Mae naw modd i ni mynd i'r papur graff, dynodi lawr y pwyntiau penodol, enghraifft, mae x yn 0. So fan hyn, x yn 0, llinell x. Mae'r gwerth y yn hafel i 2. Felly mae modd i ni ddangos yn glir gyda croes sydd ddim yn fwy nag un bocs ac sydd yn glir iawn bod gwerth yn x o 0 y yn hafel i 2. Pryd mae x yn hafel i -2, mae y yn hafel i 0, felly mae modd wneud x glir iawn. Ac wrth i ni plotio'r pwyntiau, gobeithio bod ni'n gweld bod patrwm ydy'r llinell yn dechrau'n edrych fel llinell syth. A'r gwerthoedd positif 4 a 6, 2 a 4, ni'n gweld bod y llinell hon yn llinell syth, sydd yn croesi rhwng pob pwynt fan hyn. Felly, i lwyddo gyda'r graff, bydd rhaid i chi defnyddio premeser i gysylltu. Peidiwch ceisio wneud sketch, neu byddwch chi'n gweld llinell fel hyn. So pob tro, sicrhau bod chi'n defnyddio pren-mesur a phensel i sicrhau bod y llinell yn gywir. Os chi'n gwneud mwy nag un llinell, bydd chi'n colli'r marc sydd ar gael ar gyfer y llinell. Felly, pren-mesur a phensel yn bwysig wrth i chi plotio. Mae'r ail enghraifft tro hyn yn wahanol. So yn lle edrych ar y yn hafel i x + 2,
Oedd ni wedi gweld bod y gwerth yn just cynyddu 2 pob tro. Tro hyn, gobeithio bod yn amlwg bod ys dim gwerth c, felly bydd ni'n disgwyl i'r pwynt croesi'r tardd, ond mae'r graddiant, mae'r 2 i'r graddiant fan hyn. So os ni'n neud yr un rifau eto, -2, -4, 2, 4 a 6, ni allu cyfrifo'r termau dechreuol. So, ar gyfer 2, lluosi gyda -4, byddwn ni'n gweld ateb o -8. Sydd yn lot fwy na beth o'n i wedi gweld tro diwethaf. Mae'r ail un yn 2, lluosi efo -2, sydd yn hafel i -4. Mae'r trydydd term yn 2 lluosi a 0, sef 0. Pedwerydd term, 2 lluosi gyda 2 yw 4, 8 a 12. So nawr ni'n gweld bod y rifau yn lot fwy, a does dim lle i blotio 12 fan hyn. So actually mae'r M yn cynyddu pa mor gyflym ydy'r yn newid. Felly dechrau ar y 0, 0, sicrhau bod hi'n glir ar y pwynt. Felly mynd nôl i -2, -4. So -2, -4. X yn glir. -4 ac wedyn lawr i -8. X glir eto. A ni'n gwneud gwrthwyneb i rifau positif o 2 a 4. 2 a 4. 4 ac 8. Bydd llinell eto, llinell syth. Llinell o'r ffurf waith gwrs mx oherwydd mae'n mynd trwy'r pwynt 0, 0. Felly pren mesur a phensel i gysylltu pob rif i fyny. Peidiwch just wneud dot to dot. Ni'n chwilio am llinellau syth. Mae'r trydydd graff, mae'r enghraifft nesaf nawr, yn tebyg i'r un dechreuol, oherwydd mae gwerth i c gyda ni nawr, ond mae yna rif negatif gyda ni. Felly, sut ydy hwn yn effeithio siap y graff? O dechrau 0 fan hyn, dewis yr un set o rifau, jyst so ni'n gallu gweld y patrwm. Os ni'n dechrau efo -4, beth ni'n gweld yw -4 adio 6, a mae rhaid ni cofio lluosi gyda minus yw rif positif, felly 10 yw gwerth gyntaf ni. Bydd yr ail gwerth hefyd yn 2 adio 6. Felly 8. Bydd y trydydd term yn 0 adio 6, sef 6. Ac os chi'n dechrau gweld y patrwm, bydd chi'n gweld bod wrth ni'n cyrraedd 2, mae rhaid ni roi'r minus rif positif adio 2, felly ni'n tynnu 2 pob tro. 4, 2 a 0. So nawr ni'n gweld bod pryd mae x yn hafel i 0, mae yn hafel i 6. So dyna'r pwynt sydd yn croesi. X a 0, yn 6. Mae -2 yn hafel i -8, i +8, sori. Mae -4 yn hafel i 10. Dechrau gweld bod siap graff llinell syth gyda ni. Mae 2 yn hafel i 4. 4 yn hafel i 2. Ac yn olaf, mae 6 ar 0. A mae modd ymestyn hwn lawr, ond eto pensel a phremes yn cael llinell syth mwyn deall y siap y graff. Gweld bod y graddiant yn negatif, mae'r slope yn lleihau. So effaith y minus sign yw i newid y cyfeiriad. Felly yn lle gweld llinell sydd yn mynd i fyny i'r dde, ni nawr yn gweld llinell sydd yn mynd lawr i'r dde. Ac yn olaf, ni wedi gweld
tri enghraifft ble ni wedi newid gwerth C, ni wedi newid gwerth M, ni wedi rhoi term negatif fan hyn, ond beth yw'r effaith rhoi term negatif i'r C? Felly, yn yr un trefn, minus 2, minus 4, 2, 4 a 6. Gobeithio bod hwn yn amlwg ar gwerth minus 4. Minus 4, ni'n cael ateb o minus 8. A'r gwerth minus 2, minus 4, ni'n cael minus 6. Pryd mae x yn 0, bydd y yn hafal I minus 4. Felly, mae'r termau yn cynyddu gwerth 2 pob tro. Minus 2, 0 a 2. Felly mae hawdd I blotio. Pryd mae x yn 0, ni'n cael gwerth y yn hafal I minus 4. Pryd mae minus 2, bydd ni'n gweld minus 6. Minus 4, ni'n cael minus 8. Eto nawr, llinellau syth 2, minus 2. X o 4 yn hafal i'r 0, a'r 6 yn hafal I 2. Felly, gyda pensel a phrem mesur, bydd ni'n gallu plotio hyn yn eitha syml. Ond sut ydy'r cwestiynau TGAU yn edrych fel? Fel fi wedi dechrau band, fi tynnu cwestiwn o'r haen sylfaenol jyst I atgyfnerthu'r syniad hyn. Felly, beth yw'r tynwch y llinell x hafal I minus 4 ar y grid isod? Felly, cofiwch nawr, does dim ffurf waith gos mx dyn ni. Mae disgwyl â ni hefyd diolch bod y yn gallu bod yn hafal I unrhyw rif. Fel arfer, yn y nodiadau yn jyst rhoi lawr lythyren B, neu siap graff ar gyfer x yn hafal I A. Ac yn yr achos hyn, dyna bleth ni'n edrych arno, pryd mae x yn hafal I minus 4. So ar y llinell x, ewch I x minus 4, a dyna beth sy'n wir ar hyd yr holl llinell. Does dim gwerth felly, bydd chi'n cael llinell syth vertigol ar gwerth x minus 4. Os fi'n chwilio am cwestiwn arall sydd yn y cyn-bapurau, fi'n gweld cwestiwn fel hyn. Mae'r tabl isod yn dangos rai o werthoedd ar gyfer yr llinell yn hafal I x minus 3. Sylweddoli maen nhw'n gwneud lot yn nhw I chi, so mae hon yn just profi bod chi'n gallu orffen rai o'r bocsys a ni chi ddim yn ailadrodd yr un dull tro o tro. A cwblhewch y tabl uchod. Felly, dangos eich gwaith cyfrifo amlwg. So, minus 2, gwerth x, minus 3. Bydd ni'n disgwyl gweld ateb o minus 5. A peth da, pryd mae'r tabl wedi cael ei cwblhau I chi, gyda rai o'r bocsys yn gwag, chi'n gweld patrwm, sef minus 7, minus 5, minus 3. Felly, mae modd dangos eich gwaith cyfrifo ar gyfer 2. Ond, efallai bydd chi'n gweld bod yr ateb mynd I fod yn minus 1 o'r patrwm. Yn yr un modd, dangos ar gyfer 4, bod yr ateb yn hafal I 1, a mae hyn yn dyllu jyst gyflym I chi lan, ond sicrhau bod chi yn dangos eich gwaith cyfrifo, mae'n hawdd wedyn I sylweddoli os chi wedi llwyddo neu beidio, os mae hyn yn anodd I ddarllen. Felly, ar y papur graff isod, lluniadwch graff y llinell syth y yn hafal I x minus 3, o minus 4 I 6 yn unig. Felly, mae'n disgwyl chi plotio o'r minus 4 I 6. Felly, ar gwerth minus 4, mae yn hafal I minus 7. So, bydd chi'n dod lawr, bydd chi'n rhoi x chi, nid mwy nag un bocs, minus 4, minus 7. Minus 2 yn cyfateb I gwerth minus 5. Eto, sicrhau bod chi'n, os mae'n helpu defnyddio pren mesur a tynnu fe ar draws I minus 2, so mae modd I chi ddarllen lawr yn lot hawsach.
neu cael cymesau chi'n llorweddol a ceisio ddarllen lawr ac ar draws, ond -2 yw -5. Ar y 0 bydd y pwynt ar -3. Ar gwerth 2 bydd y pwynt ar -1. Gwerth o 4, x bydd yn hafal i 1, ac yn olaf mae 6 yn hafal i gwerth 3. Felly, ar gyfer y ddau marc, lluniadwch y graff eich hun eich syth. So mae'r gwerthoedd wedi cael eu mewnbynnu. Unig beth sydd ar ôl yw'r llinell syth gyda pren mesur, neu bydd chi methu llwyddo'r holl marciau llawn. Felly, yn y 25 munud o'r sesiwn heddi, ni wedi edrych ar graffiau syml. Hynny yw, y yn hafal i mx, y yn hafal i b, x yn hafal i a. Ni edrych ar hyfaliad cyffredinol, y yn hafal i mx plus c. Sut mae newid gwerth c yn effeithio'r graff, positif, negatif, ac hefyd sut mae gwerth m yn effeithio'r graff. Beth ni'n mynd i wneud nawr, ni'n mynd i symud lan i edrych ar darganfod graddiant. Mae graddiant yw'r gwahaniaeth yn yr llelen y, rannu gyda'r gwahaniaeth yn yr llelen x. Mewn byd syml, bydd gwerth x wastad yn 1, felly chi jyst gallu darllen faint mae y yn cynyddu pob un, a bydd hwnna'n rhoi ateb gywir. Ond eto, os ni'n meddwl am y camau sydd yn bodoli, mae'r camau glir ac syml i ddilyn. So cam 1, lluniwch driongl ongl sgwar trwy dewis 2 pwynt ar y llinell. Felly, dewiswch pwynt hwn, 0 a yn hafal i 2, a pwynt arall o 1 a 6. Resymau am y pwyntiau hyn yw bod nhw'n croesi ar y cornel i'r bocs. Byddai'n osgoi dewis y pwynt fi'n rhoi cylch o amgylch oherwydd mae gwerth rhwng y bocsys a bydd rhaid i fi cyfrifo'r gwerth hyn. Yn yr un modd, byddai'n osgoi ar y llelen x yn yr achos hyn oherwydd mae modd eto cael camsyniad wrth gweithio mas y pwynt penodol. Ond mae'r 2 pwynt fi wedi dewis yw x0, y2, ac x1, y6. Cam 2 yw nawr defnyddio'r triongl ongl sgwar i ddarganfod uchder. Felly, ni gallu creu triongl ongl sgwar ar gyfer y llinell sy'n edrych fel hyn. Beth yw'r uchder y triongl? Wel, mae'r llinell pwynt hyn, mae pwynt y ar 6. So fi'n rhoi lawr 6. Ond mae'r llinell yn dechrau, mae triongl fi yn dechrau o bwynt 2. Felly 6 minus 2. Mae'r uchder y triongl hwn yn hafal i 4. Please bod yn ofalus wrth wneud hyn. Fi'n gweld lot o camsyniadau ble maen nhw'n just rhoi lawr 6 fel yr ateb, ond ni ddim yn dechrau ar gwaelod yr llelen. Cam 3, beth yw'r sail y triongl? Hynny yw gwahaniaeth yn yr llelen x. Ni gallu gwneud yr un dull, ond ni'n eitha ffodus tro hyn bod ni'n dechrau ar 0 a draws i 1. Felly mae 1 tan i 0 yw 1. Mae'r gwerth y llelen x yn 0. A'r cam olaf yw mewnbynnu'r rhifau i ddarganfod y graddiant. So yn y cwestiwn hwn, ni gallu gwneud mae'r graddiant yw'r gwahaniaeth yn y, sef 4, rannu gyda 1, mae'r graddiant yn 4. Beth mae hyn yn golygu yw mae'r llinell yn cynyddu 4 bocs vertigol am pob bocs llorweddol. So mae'n lan 4 a draws 1 pob tro. Felly mae modd i ni yn o draws 1, lan 4 pob tro. Neu ni'n gallu lleihau bydd hwn yn mynd lawr 4 ond dim ond ar draws 1 pob tro. So ni'n gallu gweld pa mor serth yw'r llinell.
Cwbl o enghreifftiau i ni edrych arno nawr. Enghraifft hyn, ar eich top ar eich chwith. Eto, cam 1, lluniwch eich triongl. Felly, lluniwch eich triongl ongl sgwar. Sylweddoli bod y triongl i'r gyfeiriad arall tro hyn. Cam 2, beth yw gwerth yr uchder? Felly, o 10 lawr i 0. So, mae gwerth yn 10. Beth yw'r llinell ni o 0 i 40? Mae'r sail ni yn hafal i 40. Un peth i ystyried fan hyn yw, mae rhaid cofiwch, mae camsyniad syml yw, pryd ni'n gwneud y 10 minus 0, ni dim ond wedi cymryd y maint mewn i syniad. Ond os ni'n gweld, mae'r 10 yn lleihau i 0, felly minus 10. Mae'n lleihau 10 bocs pob tro. Felly mae rhaid rhoi minus 10 mewn. Rhannu gyda 40 sydd yn symleiddio i minus 1 dros 4. Minus y chwarter. Ydy hyn yn gwneud synwyr? Os ni'n edrych ar ein triongl, mae modd gweld bod triongl tu fewn y triongl. Lle mae 1 bocs lawr am pob 4 bocs ar draws, sydd yn gwneud synwyr. Mae minus 1 bocs am pob 4 bocs ar draws. Os ni'n edrych ar yr enghraifft nesaf, i ddarganfod y graddiant, beth ni'n gweld nawr, cam 1, beth yw'r triongl ni? Mae'r triongl. Beth yw'r uchder? O 0 i 15, ond sylweddoli mae rhaid ffocysu ydy'n positif neu negatif. Enghraifft hyn, positif. Mae 1 bocs fan hyn, ond ni ddim yn ysgrifennu 1. Ni'n ysgrifennu'r gwerthoedd o 5 i 10. Felly mae'r sail yn 5. Mae'r graddiant yn mynd i bod yn hafal i'r gwahaniaeth yn y, rannu gyda'r gwahaniaeth mewn x. Felly mae'r graddiant yn 3. Neu 3 dros 1, ond ni'n ysgrifennu 3. Mae hyn yn golygu bod y graddiant yn cynyddu 3 gwaith am pob gwerth x, neu 3 bocs am pob y lleolyn x. Nawr mae syniad dyn ni i ddarganfod y graddiant. Mae modd i ni roi popeth at ei gilydd i ddarganfod hyfaliad y llinell. Mae'r hyfaliad y llinell wastad o'r ffurf y equals mx plus c, neu y hafal i mx plus c, os mae'r llinell yn llinell syth. Os mae'r llinell yn llinell syth sy'n croesi'r tardd, mae'n symleiddio i y yn hafal i mx. Mae camau syml, darganfod y graddiant, fel ni'n ymarfer, darganfod c, ble mae'r llinell yn croesi'r y lleolyn y, ac wedyn ni'n mewn osod gwerthoedd ar gyfer m a c mewn i hyfaliad y yn hafal i mx plus c. Os ni'n edrych ar lot o enghreifftiau fan hyn, mae modd i ni dewis unrhyw llinell yn eich cael go ar un ohonyn nhw. Croeso i chi gwasgu pause, ceisio pob triongl ar gyfer pob llinell mwyn darganfod hyfaliad llinell, ond ni'n mynd i dewis un a gweithio ar y llinell glas. Ar y llinell glas, mae'r cam gyntaf yw darganfod y graddiant, felly fi'n mynd i wneud y triongl fel hyn, a fi'n just tynnu'r triongl i ffwrdd o'r graff, just sicrhau bod e'n glir. Mae'r uchder yn 3 o rhif 1, felly 3 minus 1. Mae'r uchder yn 2, ac mae'r sail yn minus 1 i 0, so mae gwahaniaeth o 1. Felly mae'r graddiant yn hafal i 2 dros 1, sydd yn hafal i 2. Mae c yw'r pwynt sydd yn croesi'r lleolyn y. A beth ni'n gweld, mae'r pwynt croesi yw 3, felly mae c yn hafal i 3,
A mae modd i ni nawr ysgrifennu'r ateb yn y ffurf y yn haflu mx plus c. A fydd disgwyl i chi ysgrifennu fe fel 2x plus 3. Right. Nesaf, os ni'n symud ymlaen, mae bod ni'n cael digon o amser i edrych ar y graffiau quadratig gan defnyddio popeth ni'n edrych arno heddi. Mae'r hyfaliad quadratig o'r ffurf y yn haflu ax wedi sgwario plus bx plus c. Y reswm am y term quadratic, mae hyn yn cyfeirio at graffiau sydd yn mynd i cael siap fel hyn. Felly mae'r graff mwy o syml yw y yn haflu x wedi sgwario, sydd yn rhoi siap fel hyn, neu minus x wedi sgwario, sydd yn rhoi siap tebyg ar y dde. Mae'r rhain yn dangos bod ar y chwith, oherwydd bod dim term negatif, mae hyn yn codi oherwydd pryd ni'n sgwario'r rhif, bydd minus 1x, llosi a minus 1x, yn mynd i cyfateb i 1. Neu bydd minus 2 llosi a minus 2 yn cyfateb i 4. A dyna pam mae termau a siap y graff yn edrych fel hyn. So mae'n bwysig bod syniad dyn ni o adnabod os ydy'r hyfaliad yn quadratig. Does dim angen i ni aildrefnu, ond just gweld ydy'r gwybodaeth gennym ni yn ffitio yr hyfaliad quadratig, neu ydy'r hyfaliad just o'r ffurf y equals mx plus c, sydd yn neud yn lot hawsach i ni. Felly, o'r tri enghraifft fi, mae y yn hafal i mx, 5x, 5x minus 3. Mae'r ail llinell yn cyfateb i 5x minus 3x wedi sgwario. Felly, yn syth, ni'n gweld y term quadratig fan hyn, y term x wedi sgwario. So mae hwn yn quadratig. Ac yn olaf, ni'n gweld y trydydd un, mae minus 3x wedi sgwario yn haflu minus y, sydd yr un hyfaliad, ond maen nhw wedi ail drefnu fan hyn. Felly mae hwn gallu cael ei ysgrifennu yn y ffurf quadratig, y ffurf gywir. Beth sy'n codi weithiau yn yr arholiad yw cwestiynau sy'n gofyn i chi llenwi tabl o werthoedd, ble maen nhw wedi dechrau bant a maen nhw wedi llenwi efallai 3 bocs gyntaf, a bydd disgwyl i chi gorffen 2 bocs, 3 bocs neu 4 bocs, neu maen nhw wedi dechrau gan gwneud ail neu trydydd bocsys, a bydd disgwyl i chi llenwi'r tabl. Ac o ganlyniad i lenwi'r tabl, bydd nhw'n weithio yn gofyn i chi i blotio'r graff. So dyna beth yw'n mynd i edrych arno nawr. Gobeithio bod hyder chi yn digon gryf i ateb bethau fel hyn. So pryd mae y yn haflu x wedi sgwario, mae hyn yn golygu ar gyfer gwerth 0 wedi sgwario, bydd hyn yn 0. Pryd mae 1 yw'r gwerth x, bydd ni'n cael 1 wedi sgwario yw 1, 2 wedi sgwario yw 4, 3 wedi sgwario yw 9 ac 16. A mae modd gweithio'r ffordd arall rhwng minus 1 yw yn rhoi rhif 1, 4, 9. A dyma pam ni'n gweld gwerthoedd positif yn unig. Os mae'r hyfaliad yn fwy cymhleth, does dim lot yn newid. X wedi sgwario plus 2. Os ni'n rhoi hyn mewn ar gyfer gwerth minus 2, beth bydd ni'n gweld yw minus 2 wedi sgwario, sydd ddylai fod yn rhif positif. So minus 2 wedi sgwario 4 plus 2, mae hyn yn 6. Ni'n gallu ailadrodd hyn ar gyfer 0. Mae 0 wedi sgwario yw 0, adio 2, rhif 2. Felly ni'n gweld y pwynt gwaelod fan hyn. X wedi sgwario ar gyfer 2, so 2, llosi'r 2, adio 2 yw 6, 3 wedi sgwario yw 9, adio 2 yw 11, ac yn y blaen. Mae'r trydydd ffurf yw ble mae term quadratig a term x yn unig, ond eto ys dim lot i wneud, ond am
roi'r rif mewn i'r hyfaliad. Felly, os ni'n defnyddio'r -3 wedi sgwario, adio -3 -2, beth bydd ni'n gweld yw 9 oherwydd y rif positif, tynnu 3, tynnu 2, felly 9 tynnu 5 yw 4. So mae modd just mewnbynnu rifau wrth ni fynd. Os ni'n rhoi mewn 0 ar gyfer yr un olaf, bydd ni'n gweld bod -2 yw'r rif lleiaf ni. Felly ni'n just symud siap y graff. Mae modd i ni orffen y sesiwn heddi gyda'r 5 munud olaf i symud syth i cwestiynau cyn bapur i roi'r techneg hyn mewn i'r arfer. Felly, hwn yw cwestiwn cyn bapur. Dyma'r ffurf mae'r cwestiwn yn edrych. Mae'n gofyn i ni llenwch y tabl drwy ddarganfod gwerthoedd y ar gyfer x hafel i -1 ac ar gyfer x hafel i 1. Felly, maen nhw'n gwneud pob un ond am 2. Cofiwch, os chi'n gweld y patrwm, mae hyn ddim yn stopio chi trwy ddangos eich cyfrifiadau. Felly, -1 wedi sgwario, adio -1 -4. Mae hyn yn hafal i 1, oherwydd ni'n sgwario, -1 -4. Felly, -4. Ar gyfer x yn hafal i 1, beth ni'n gweld yw 1 wedi sgwario, adio 1 -4, bydd hyn yn hafal i 1, adio 1 yw 2, -4 yw -2. Felly ni'n dechrau gweld bod siap y graff gen i ni. Ar y bapur graff gyferbyn, lluniadwch graff y llinell ar gyfer gwerthoedd x o -3 i 3. A dyna'r termau sydd wedi cael eu rhoi i ni. Felly, ar gyfer y 2 marc hyn, bydd disgwyl i chi ddangos y 7 pwynt ar y papur graff. A cyn i fi symud i'r papur graff, beth am edrych ar C cyn i fi symud i'r dudalen nesaf. Mae C yn dangos bod rhaid defnyddiwch eich graff i ddatrys yr hyfaliad, so x wedi sgwario plus x minus 4 yn hafal i 0. So beth yw gwerth hyn ar x0? Rhowch eich atebion yn gywir i 1 lle degol. Felly, ar y tudalen nesaf, beth sydd gyda ni yw, os fi'n gorffen y tabl, -4 ac -2, mae modd i ni dangos yn glir pob pwynt. Felly, x o -3, ni'n mynd i lan i 2. X -3, ni'n mynd lan i 2. -2, ni'n mynd lawr i -2. A'r -1, ni'n mynd lawr i -4. A'r 0, ni'n mynd lawr i -4. A'r 1, ni'n mynd lawr i -2. A'r 2, ni'n mynd lan i werth o 2. Ac yn olaf, 3, ni'n mynd lan i werth o 8. Sicrhau bod pob x ddim fwy na 1 bocs. Ni'n gweld yr un siap ni'n cyfarwydd gyda. A mae modd cysylltu lan cromlin glir sydd yn ceisio mynd trwy pob pwynt os chi'n cymryd eich amser. A mae modd nawr i ni, ar y papur graff, ni'n gallu llunio'r llinell, a mae modd ni gweithio allan y 2 pwynt yn y cwestiwn cyn. Felly, ni'n darllen y pwynt fan hyn, a ni'n darllen yr ail pwynt, a beth ni'n gweld bydd pwyntau ni yn cyfateb i -2.6 ac 1.6. So os fi'n mynd nôl am eiliad, mae modd i ni darllen o'r graff y 2 pwynt sy'n croesi'r y lleol yn x, ac mae'r 2 pwynt x yn naill ai -2.6 neu
1.6. Mae munud bach o'r sesiwn, a fi eisiau cloi'r sesiwn ar enghraifft arall, lle mae'r ffurf wedi cael ei newid. So, yn lle yn hafod x sgward adio rhif penodol, mae'r swm y ffordd arall rownd, a mae term negatif dyn ni. Felly, yr un modd eto, mae 4 marc tro hyn, so maen nhw wedi cyfuno yn lle cael a a b, ble a yw gorffen y tabl, b yw plotio. Mae'r cwestiwn yn just dweud, cwblhewch y tabl, lluniarwch y graff rhwng y gwerthoedd sydd yn y tabl. Felly ar gyfer yn haflu 7 minus x wedi sgwario, ni'n neud yr un dull eto. Ni'n mewn bod ni gwerthoedd x, so x minus 1, mae 7 minus 1 wedi sgwario yn just 7 minus 1, felly 6. Mae 7 ar gyfer y term minus 3 wedi sgwario yw 7 minus 9, felly minus 2. Nawr, mae modd i ni mynd syth i'r papur graff. Pryd mae x yn minus 2, mae'r gwerth o 3 gyda ni. So sylweddoli nawr mae'r lle'n yn 5. Felly bydd 2 bocs yn hafal i 1. Felly mae rhaid ni bod yn ofalus wrth i mynd lan i marcio x ar minus 2 a 3. Pryd mae x yn minus 1, mae'r pwynt ni ar 6, felly 5 lan 2 bocs. Pryd mae'r gwerth yn 0, mynd lan i 7. 1 yn 6. A cofiwch yn eich arholiad, os mae modd i chi ddefnyddio papur graff, bydd hwn yn werthfawr, yn enwedig os mae premeser i helpu chi ddarllen y pwyntiau. So mae 2 fan hyn yn mynd lan i 3, ond mae'n dechrau mynd yn anodd i edrych ar y sgrin i wneud y pwynt. 3 yn hafal i minus 2. A ni'n dechrau gweld y patrwm ble mae 4 yn hafal i minus 9. So mae modd i ni nawr lluniadu'r llinell sydd yn dangos y siap. Felly, i orffen y sesiwn heddi, fi eisiau just dweud bod 45 munud wedi cael ei gweithio trwy graffiau syml, syniad o yn hafal i mx, gwerthoedd ar gyfer yn benodol neu x yn benodol. Ni wedi edrych ar y hyfaliad cyffredinol, sef llinell syth mx plus k, a mae syniad da dyn ni nawr, mae graddiant m yw'r gwahaniaeth mewn rhannu gyda'r gwahaniaeth mewn x. Mae modd i ni darganfod hyfaliad y llinell trwy luniadu triongl sgwar ac darllen y pwynt mae'n croesi'r y llenyn x. Ac yn olaf, ni wedi gwario 10 munud chwarter awr yn edrych ar y hyfaliad cwadratig, sef yn haflu ax wedi sgwario, plus bx plus c, a fi wedi ffocysu mwyaf ar cwestiynau arholiad a'r techneg o defnyddio'r tabl i orffen rifau mwyn plotio siap y graff. Diolch i bawb a gobeithio bod chi'n cymryd mantais o fwy o sesiynau yn y dyfodol i helpu chi